Borom gwnang Ram Chilima Molsom, bini daknam wngkha BK Molsom, bui jotono simo, haiphano bini original bumung wngkha Ram Chilima Molsom. Haino hai o jaga Teliamura district ni wngwi no vice president, borom gwnang Rabi Charan Debbarma, hingke tai district ni secretary, member, haino hai chini o jaga phai manjak phaijak TWF ni wngwi borom gwnangjwk Madam Heli Rangkhol, tai bini district ni tai secretary rokno khulumung yapharo. Haino hai chini oro YTF ni youth district ni youth ni YTF ni district president borom gwnang Pathanlal Jamatia. Tai o jaga phai manjak phaijak chini district ni working president borom gwnang Gurok Debbarma, tai vice president jotono ani sipai tai khulumung yapharo. Hingke chwng sal brum brum no chini je Tipra Motha khaimani bisingtwi Bubagrani thansani mari twi naharwi chwng sal brum brum no Bubagrani khorangno twiwi Bubagrano bolaiwi chini Tiprasa je 19 dopha kwrwngna nai tongmano twiwi chwng jotono party ni je kok kaham kaham sao ba khnao, kwbangma no sio tongmani khnao. Haiphano chini bisingo je sajaknai kok tongmano baksa baksa ba ma saya wngwi bwkha dubui kwbangma kok khunju tete tata tete tata sao. Amoni bagwino Tipra Motha o ekmatra rule tei decision cholinai, Bubagrani hoiteno cholinai, Bubagrani hoiteno puila swkangno sara Tripura o, Tripura rajyo o YTF ni Central Committee puila swkang khajago.